Allahu Rabbi batu kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tolan saudara wassalamualaikum kesidang narape jo kalau kita kemangaji hati kalinya wajah tubuh alanya dosa kabe oh jangan disangkudu alamat aku disangkudu alanya dosa sekitu berpitua di muka narape uramadanga samonyo ini sagal lualuma ganjaran kiramat janganlah kita bacando bodoh membantu kalaku mana nantu oh anak jo bapa mano kona mudo kota do anak bapa tiado jo sifat namo kajinya Allah dan Muhammad di malo ko inyo di mana bana tapi nyatonyo ko balum tarang di hati kita jalan sama ka batang barimbo tak mungkin biawa ka malawan buayu tak mungkin tumbuh tandu di kudu ada puraso dengan pariso ada puraso dengan marasai ba apo bana angenyo api kota maraso angin tak mungkin menjadi nama no bana le sifat maani oh bagara cincin karano de jari oh bagara tubuh ada sifat maani ko iyo mati sabalun mati ko iyo ujuam na sabananyo diri tantu ka jalan akan dilalui jale kalawi akan diranangi tantu ka gunung ka ditodaki singko la kulit dari laisi supaya nadape bijona kaui Allah la dudu di aras dan kursi oh di kapal jantu Muhammad berdiri di pakai jantu sabuku darah mati tampaknya itu di Surambi kiri di situ pulau Abu Jahil berdiri Bapak Raja Muhammad tamanaru abi komandang Abu Jahil dia paparangan tadi nagari maka akan dimakan Nabi komandang Muhammad Abu Tola suci suci yang goto samo sekali masuk sarugo kampung Aramio nak je
buaju uri tu ladai mangku nyode talantar dekan dosa apa benyo wala sifat salon menyampaikan has hasratnya lama menyampaikan hasratnya lah di muka bawah asamu
la kamangaji lana demo kunyo de basamu Nelai kula pengajian la dari kami dan badu. la sima la de karaban lai sajali la de jalinyo Ilani tampile narami. la demo kunyo de basamu Nelai wahai dai sudaro. O kacil dai joho gada. Nelai kita la iyo kaduni o bai la iyo badaga Mencari daya uang, tadi baul daya pulang. ayo tu la iyo balanjo hai pagi la iyo jo batang cilaku la iyo nyo malang Oh pirul daya diri. iyo la nur la iyo di satu ai Tuhan la iyo kurabi ada iyo di situ oh sansai lada iyo la diri hai iman lada iyo la tinggal di dunia lada iyo nyo ini Adalai rasul daya karabana, sepanjang daya kaji. Edele Rasul iyo kan bana di zaman lada iyo begini oh elo lada iyo la paham Sepanjang daya kaji. laisa laika mislihi laika lam lada iyo nyorabi laisa laika mislihi ojubu lada iyo la bandi la inda lada iyo bamisal oh inda lada iyo basisi ojubu la iyo la pamenendende baraannya la iyo nyoani Saparan
olai apolai da ulunyo iyo relai sebelum hure aku bana iyo da ulunyo tulang sebelum tulang apola da ulunyo apa sifat Tuhan di sana minta keterangan ke kami lah badu. Terima kasih banyak aduh terima syukur atas pertanyaan dosana saudara pucuk di olai ulam dan tibu ondelai sumur lada iyo di kali olai air lada iyo lado ola inilah penjelasan dari kami lada iyo badu dangai dekambana sana tunani yola denya tunyo kami yonena lada hencerkan para karo tubuh sekarang nantu nah jangan ditubuh lah katu orang lah tubuh lah puluh lah jenyo gitu ya itu ayat yo karani ya tubuh nan kasa sama tomato bakulina ni yo haide badag yang bahuri saratuna jutulanganyo oh dikaji anasir anak Adam sama sonani yo lada ulunyo sama solin bago denyo Adam ditampu di dalam air desa rugo ditampu nani yo de malaikat wakatuna ni yo lada ulunyo ampe buah iyo la anasirnyo limbago Adam yo nan ditampu mano bananyo dena nampe danga banala de saudaro pertamo api kado air katigo angin tananan ka ampenyo ampe nani yo anasirnyo limbago Adam nan ditampu kalau yo dena layap di itu menjadi darah di tubuh itu jo kalau iyo lay air itu menjadi tulang di tubuh itu jo kalau iyo lay angin itu menjadi huruf di tubuh itu jo kalau iyo ay tanah itu kulit jo daging sama tomato oh itu nani yo lah penjelasan di tarmani yo ne para tamu itulah anasir limbago Adam nampado yola sari adenyo tetapi nan pado hakikatnyo sifat yo Tuhan sama matone sifat Tuhan iyo tarajo dilada ulunyo kuli sebelumnya debatuli sifat Tuhan da ulunan nado nan bernamo denyo asin kabasaran di tubuh kita ma'anana dari lapado azim kabasaran banala ma'annanyo ikut dagiang desana balum dagiang sifat yo Tuhan laida ulunyo nan bernamo denyo hakim kukuh yo denan lai ma'annanyo oh denan yo la denyo kuku di batang de tubuh de kita nangku oh ure sebelum ai denyo ure sifat Tuhan da ulunan ado nan bernamo de qawiyun kekuatan ai ma'annanyo sama tune matola kekuatan di batang de tubuh lai kita nangku tulang sebelum la denyo tulang sifat Tuhan da ulunan nado nan bernamo ai de muhyun mahidu kanai ma'annanyo oh denane alande kami jawab sepanjang dosa nan batanyo itu bana ampilah sifat Tuhan nan terjalinan sampai di luar nanko oh denane alala de ko jale denane alala de ko nyatu oh ampe nan tolang la de nyota nyura ampe ai pulo de jawab nyo malabihi kamila
mengurangi kami pun tiada. Malam kami ko anca mengurangi kami ko siyo-siyo. Oh dengan dia lah dibayar kontan hutang di mungkunyo de basamu. Mano iyo rekan kami. Samo-samo tukang na curi tu. Ya itulah panah reguna. Orang barilah de banamu. Jangan puyo kapala ganti-ganti. Itulah akan memasang tanyo. Sakali na niyula na di sinan, sakali de pulula na di siku. Para karo iyulay tubuedo. Kini ditambalan de suranyo. Ditantang kuli ay laydo dagyang. Huri sarato ay jo tulanganyo. Kuli ikito na jangan capi siapu ay bananan manjago. Oh dengan de dagyang na jangan lulu siapun de banala de manjago. Huri ikito na jangan putri siapu ay pulunan manjago. Oh tulang de kitu na jangan patah siapun de banala de manjago. La jaliyo de nalay sado itu kamiyo de mamasang tanyo. Oh de nana minda do panjang-panjang. Indah kami bajelo jelo. Oh de nana tolong de la jawa. Tanyo ay desa sudai ko. Oh sasudai yo basilawa de kini mungkin de makan basamu-samu. Kareno ay lasirado jana la sudah puluh ay bakarajo. La bakarajo nang capek kaki nan ringan tangan sabanta cako. La sudah manat yang ju adalah dimuku ay basamu. Ede nana dudu lai barapa kini dudu nyoda basilo. Kini yo nalla nasiyale siyalay manunggu sajo. Ola sa sudah lada nyohi ko kamakan lai bahala samu-samu. Manunggu kala nasila walay mangnambang alay suri. Tapi tukang lada silawat basilawat aga alalamu pulo. Inilah kini bagi tulah. Oh delay malala ka elonyo. Inilah jadilah dahulu dari kami nan maju. Ya itu dari nalagi sauna datang dari lesaruan.